Gitopethwe machini noroboti urasenchera weekend togoska bose mwancho muri gararia umukonyi b'umugambi ukiagware Bernard Nyundo nigo bona arure okoboria guchia sabamenyi bebunge ya South Mogirango hanene bari bamenyeta ase chinsemo chiri chibwate umuchando bwo kwanyoko kwirira kwene kyanko babare maiso nabo igokuyarigania ase mbure nyinge yikagira kwene kiwasa matukari bosio chinga kecho nigo bona aboriri aborokwa abagendate kwira na ase chiskuru ase tamu ya gatatu kwene kyango ikane bari chisemi cyabo ase bona ababoriri kubeka umukia ase chisemi nabo igokwene kyango etanga bare kurwaso kubwatiranirwa bikore byobosaria chingaki barase chiskuru muri kito Apolinari Sakama namange bagukwa naso musangerereka yo mu bw'amatangase bunge ya South Mogirango niko mukonyi bw'umugambi bwe sublocation ya Kiaware Bernard Nyundo abolira bamenyi be bunge yuko bamaiso na kweyarigania asembure nyinge iyo kageri kuchikotua asama tukabosyo anena sebali bamenyeta chinsemo chiria lira bali kwanyoka nabande moyo tenge murango chere kugwerinino is about 1 month from today ne mrembe sana because imeonekana wana bali more asarabe please security yako taka naye tema ko mufu wake tema kuna kuia mark your safety government itaracha kukonya mufu ya masika ni mbaya take advantage ya kambura kako tumano iga uike gukomera bimere erinine gochaka gutuma bya undi komera waiga saboro kyo bakogenda chi university nigo babuli gokoba maiso chinga kichonsi abayigo kurigereria chinga bakorwaire kwa abayibuli chinga kichinyororo cyo kubaikirania magani yabo chinga kibarase chi university ekyo ekere mo kwa chi university abana bake manyase ina asorwete abana bale bakora university nsachinda ogenda nendo menyeri kombora linde nyomba nyono mumura omenye nyaruka nyomba kwanya gocyana abayibori ngamo yetera seri we bizi endagera garine ri cyambasi omenyete nyomba kunya korageri nsachinde finally class kiamo totori kogenda university omenyete university zase universal school ogende class ogenda o mwalimu abadari ya secondary ose primary abarimu bakonya ko batunya ko maganga kaigwarenge igo kaigwarenge lakini university ogende oatendia amasomo to atendia igoro yao lakini manyanga graduation ekoraki neko ganyete chinga cyoko igoro gwe chiskuru wachakiwe bwene imeyense ya Kenya ase tamu ya gatatu ngo kuborirwa kwa rure gucya saboro kigwa kobeko mukia ase kisemi cyabo na gwetanga ko ibwaterane kuri ase bikore by'ubusaria ao chinga kibare ase chiskuru bana ba mwana onde bwensi yogo sabe skuru mwana onde bwensi yogo sabe skuru eriyo yaga kire n'ababoraka skuru yaga kire n'abantu kintakana skuru ego host kintakana n'abantu bonsi pia sekenyoro mwana ondo rabe influenced gosambe skuru ayeno soma bake university orikwe nyasaye takogotiga bosa abana be school please can you repeat let us be very careful today in our institutions abange mora amwaje school chaisiko igo ikoro kwa iweru uko no arakarenga arakabere nebo atabantu baka n'abantu bararia baisiko so our kids school currently ilianza kama Kiaware, ilianza kama Kineni, ilianza kama Karungu. Let us save our schools. Ko report hili Soko TV ncheri ya Apolinari.